Bueno, el Mundial es largo. Yo creo que al final el MotoGP pues, va a tener 19 carreras, ¿no? Qatar pues ya nos la saltamos, Tailandia nos la saltamos, pero se prevé pues, reemplazarla y tomarla en otoño. Pero sí que es verdad que el Mundial empieza un mes más tarde, ¿no? Empieza en Austin, un circuito talismán para Marc. En estos momentos Marc no estaba a tope físicamente y esto hará que en un mes yo creo que Marc llegue ya casi al 100%. Obviamente pues esto le da a sus rivales de alguna manera pues no sé si les dará ventaja o no, pero sí que es verdad que Maverick estaba a tope y Marc ahora pues le faltaba un poco de tiempo por su lesión en el hombro derecho.